Zaman hayır olsun, bizim siiredicilerimiz. GRT yayında Halk sedefleri programası, onun da musaafiri Gagauziyanın şannı artisti Lüdmila Tukan. Lüdmila Tukan aşırı da büünkü gündä yaşêêr Rossiyada, ama canında hep o kadar yaşadêr sıcaklıı, sevgiyi kendi duuma erinä. Geldii zamanda kendi vatanına, Gagauziya, Moldova, Lüdmila mutlaka bizimnän savaşêr buluşmaa. Eniliklär repertuarında türkücünün var. Nesoy temalar büün taa açıklayacez, gösterecek hem dä annadacek kendisi Lüdmila. Lüdmila, seläm. Seläm herkezinizä, seläm bizim hepsi siiredicilerä. Hoş geldiniz Gagauziyaya. Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok sevinerim, ani gördüm sizi, ani genä sizinnän birlikteyiz. Geldiniz bu sıra Gagauziyaya, bileriz makar ki yollar pek zor büünkü gündä durumda bulunêr, hem dä durum yanaşık devletlän, ama geldiniz kendi duuma erinizä bir buçuk yıldan sora. Nesoy da olsa, duuma erinä, topraana her zaman insanı çeker. Kendim için söleerim, ani benim üreem her zaman evdä, neredä dä bän olsam. Da bakmayarak büünkü gündä o zorluklara, angıları alista var bu evä gelmäk için, onnara bakmayarak genä dä savaşêrım evä gelmää, kendi ana topraama etişmää, da burada sizinnän birliktä genä sevinmää yaşamaya. Bu sıra nesoy sebep oldu, ani getirdi sizi burayı? İlk sebep o, ani büük sevgi ana topraana. Sevgi olmasa, sanêrım, ani o haves tä evä gelmää olmayacek. Açan var bölä bir içindän geler bir ses, ani isteersin evä, isteersin ana topraana. Bulêrsın sebep tä, bulêrsın vakıt ta, bulêrsın kolaylık ta gelmää. Te benim dä ölä oldu bu sefer işim. Sevgi ana topraama beni hiçbir zaman brakmêêr. Bän her zaman düşünerim evim için, Gagauziyam için. Bilersiniz, bu diil, artık her zaman bunu söleerim, ani sevgi ana topraama, o her zaman benim içimdä yaşêêr, benimnän birliktä. Ama bileriz, ani bu günnerdä, kasım ayın ilk günnerindä var Gagauziyada çok yortular. Da bän dä bölä oldu, ani geläbildim bu festivallara, bu yortulara. Bu günnerdä benim aylemdä var çok duuma günnerdä, onuştan hepsi bu yortuları toplayıp bir erä, düşündüm, ani dooru olacek gelmää evä, sizinnän buluşmaa, bu festivallara katılmaa, gagauz halkımnan taa bir kerä buluşmaa hem dä paylaşmaa sizinnän benim eniliklerimnän. Eniliklär sölärkän, ne eniliklär bitki zamannar duudu sizdä? Bitki zamannar gerçektän dä çok eniliklär oldular. Taa doorudan söleyim, bän şindi bölä işleerim iki albom toplumun çıkarmasın için. Taa ilerdän sölediydim, ani bän çalışêrım sekizinci albom toplumunnan. Orada, o toplumda artık hepsi türkülär bölä hazır. Kaldı bir-iki yaratma, angılarını lääzım başarmaa, sesimi koymaa, da ondan sora bän paylaşacam benim sesleyicilerimnän. Ama onunnan da birliktä yazılêr taa bir albom toplumu, o dokuzuncu artık benim repertuarımda. Dokuzuncu albom, o olacek bölä bir eni bir janrada Lüda Tukana deyni, sanêrım, ani hem dä taa çok rus dilindä. Ama genä dä rus dilindä yazêrım, ama gagauz dilini dä bän hiç unutmêêrım hem dä brakmêêrım. Sekizinci albomda var çok gagauz dilindä dä türkülär, angılarını artık biz işittik, hem dä angıları taa olacek ta. Önümdä gelän türkü, angısını isteerim ötää dooru paylaşmaa sizinnän, göstermää, o da olacek gagauz dilindä. Hem dä olacek benim sevgili Gagauziyam için. Onuştan bän unutmêêrım gagauz dilini. Bana deyni çok önemli, Lüda Tukan gagauz kızı olarak türkülerin yardımınnan, şiirlerin, gagauz dilindä şiirlärlän, angıları katılêrlar türkülerä, savaşêrım ilerletmää böleliklän gagauz dilini hem dä gagauz kulturasını. Hepsi yapılêr gagauz halkıma deyni. Ama büünkü gündä ölä oldu, ani yaşêêrım diil Gagauziyada, da onuştan yazêrım rus dilindä dä türkülär, te angısı olacek dokuzuncu albomda. Rus dilindä türkülär çıktıı zaman, Onnar, bana kalsa, lem Rusiyadan bir komandadan, kiminnän çalışêrsınız, oradan da peydalanêrlar. Kiminnän çalışêrsınız yaradıcılık uurunda büünkü gündä Rusiyada yaşayarak? Bitki vakıtlar taa çok yaratmalar yazıldı bana bölä bir avtordan, angısınnan biz sizinnän gerçektän taa ilerdän danıştıydık. O avtor yazdıydı bana bölä bir türküyü, angısı büün dä yaşêêr o türkü. «Я из Гагаузии» o türkünün adı. Rus dilindä bölä söleerlär. O senin nicä bir визитный kartoçkan oldu sana deyni. Beki dä, «Я из Гагаузии» türkü yaşêêr, hem dä o türkünün hatırınnan beni çok erlerdä taa tanıdılar. Gagauz insanı da bu türkünün hatırınnan taa çok beni tanıdı. Onuştan Saşa Kurgan, Aleksandr Kurgan, bu avtorun adı, laflar da, muzıka da Saşanın. Onuştan Saşa Kurgannan çoktan danışêrız. Düşündük, ani deneyelim kendimizi bölä bir başka bir janrada Lüda Tukana deyni. Bakalım, deneyelim, nesoy bän kendimi gösterecäm rus dilindä türkülerdä, angıları bölä biraz şanson janrasında. Dooru söleyim, bana deyni dä bu bir enilik, bän dä bilmedim, nasıl bu olacek, nesoy bän bunu gösterecäm, annadabilecäm mi. Ama avtor inandı bana, dedi, ani lääzım deneyelim, bän seni görerim bu türkülerdä, onuştan bu türkülär yazılêrlar maasuz senin için. Onuştan biz ondan denedik bir türkü, taa bir türkü, da bölä yollandı bizim işimiz. Da gelecektä 10 türkümüz, türkü hazırlanêr, angısı girecek dokuzuncu albom toplumuna, da o albom toplumun adı olacek bölä «Десять оттенков любви». Genä dä görersin, hepsi türkülär sevgi için. Herzaman söleerim, ani sevgi yaşamakta en önemli. Sevgi bölä bu türkülerin arasında bölä bir kırmızı çiziylän biz göreriz, nicä geçer sevgi teması herbir türkün arasında. Var türkülär duetlän dä, angılarını yazdık, angıları artık var nicä insan seslesin, onnarı gösterdik, var ölä türkülär. Duetlän dä var, diil duetlän dä. Onuştan şindi Lüda Tukan yazêr bölä rus dilindä türküleri, şanson temasında, janrasında. İsteerim söleyim, ani bana biraz bölä üreemä yakın geldi bu temalar. Esaba aldım, ani bu türkülerin içindä var nesä dä bölä derin, derin maana, derin, derin gözäl laflar. Bu bölä türkülär, angılarını bir kerä seslämeersin. Diil bölä koyasın o türküyü dä laflarını seslämedän brakasın o türküyü. Esaba aldım, ani şanson janrasında var bölä bir diişiklik. Ani o türkülerin laflarını isteersin annamaa, ne sölener o türkülerin içindä. Angılarını bän görmedim bölä pop türkülerindä. Pop türkülerin biraz başka türlü esaba alêrsın. Onnar taa çok oynamaa deyni bölä bir şey, keyfini üüsek uura kaldırmaa deyni deyecez bölä. Bu türkülär seslediktän sora bölä düşünersin, yaşamanı önündän, gözündän geçirersin. Onnar seni bölä var nicä çevirsinnär bir erä geeri yaşamandan bir parçacıını bakasın, göräsin. Onuştan bän sayêrım, ani büünkü gündä bän bulunêrım ölä bir basamakta, ölä bir, benim ölä bir yaşım geldi, ölä bir uur oldu bendä, ani sanêrım, bän var nicä deneyim kendimi başka bir janrada. Te bölä büünkü gündä Lüda Tukan çalışêr ötää dooru da, yaradıcılık uurunu brakmêêrım, elbetki. Bän söledim, ani ne kadar benim canım düülecek, bän herzaman türkü çalacam. Ana topraamda mı olacam, yaşayacam, diil mi ana topraamda, bundan bişeycik diişilmeyecek. Bän savaşacam, ani ne kadar benim kuvedim olacek, herzaman ötää dooru ilerletmää gagauzluu, gagauz dilini, hem dä ko bilsinnär, ani bizim aramızda var insannar, angıları severlär kendi ana topraanı, kendi ana evini. Sölediniz, ani şanson repertuarına geçtiniz. Kalan temalar, angılarını bu zamana kadar çaldınız, onnar kaldılar geçmiştän, osa da onnarı hep ilerledeceniz mi? Taa ilerdän çok bölä incä temaları dürttük Olä İvogluylan birliktä, bölä küçüklük temasını aldık, Cengiz, Tämir Vatanım, taa başka türküleri dä, Üüredici türküsü, bölä incä temaları aldıydık, dürttüydük. Da vakıt geçti, da bän annadım, bölä Oläyä telefonda açıp, deerim ona, Moskvada bulunarak, deerim: Olä, genä dä sayêrım, ani biz ozaman dooru yoldan gitmişik, dooru temaları dürtmüşük, neçinki Kasım türküsü, Hederlez türküsü, üüredici için türkülär, o temalar herzaman yaşayaceklar, ne kadar biz onnarı yaşadacez. Şindi sanêrım, ani ötää dooru da dürtecez gagauz temalarını taa Güneş Abasovaylan birliktä, o Belorusiyada bulunêr. Onunnan taa ilerdän çok söledim, onunnan da işledik birliktä, taa işleeriz dä, neçinki onunnan birliktä başarêrız benim sekizinci albom toplumunu. Onuştan Güneş Abasovaylan birliktä var taa proektlarımız, angıları mutlaka olaceklar gagauz dilindä hem dä Gagauziyam için. Lüdmila, eni türküleriniz var rus dilindä? Var. Sölediniz. Var. Rus dilindä var artık altı azır türkü, angıları girecek, te söledim, bu dokuzuncu albom toplumuna. Var «Золотая клетка», var «Нелепая любовь», te bölä adlar onnarda hepsindä. «Yaşı bala», şölä bir gözäl bir romantik bir türkü, neredä genä göreriz, bölä sevgiylän geçer bütün türkü, gözlederiz, ne kadar çok var interes yaşamak, nesoy gözäl geçer, nesoy duygular var insannarda, angılarını var nicä sölemää, türküylän, laflan annatmaa. Bu türküylän bän sizinnän paylaşarım. «Я ошибалась», bölä bir gözäl bir türkü. Я любила, а ты не услышал глубину моих чувств, ты не увидел. Как хотела обнять тебя, моя нежность, и не отпускать, не отпускать. О, как ошибалась я, и как не сложилось мне хоть что-то изменить. О, как ошибалась я, что может удастся мне за нас двоих любить. Я бы шла за тобой хоть на край света, где бы ни был, молилась, чтобы живой. Но опала листва, и закончилось лето. Лето нашей любви, лето наше с тобой. О, как ошибалась я, и как не сложилось мне хоть что-то изменить. О, как ошибалась я, что может удастся мне за нас двоих любить. Солнца тёплые лучи ночь оставит позади в окне. Тихо счастье постучит, запасные взять ключи в столе. И мгновения ловлю, как вино я нежность пью твою. Ни к чему же слова, никому же тебя не отдаю. Из клетки золотой, что для тебя свела я из любви и снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Из клетки золотой, что для тебя свела я из любви и снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Словно клавиши душа, если чутко, не спеша любить. Льётся музыка, пеня, и её никак нельзя не пить. Хоть насколько, но твоя, так я, чувства не тая, пою. И счастливую себя вижу, если я тебя не отдаю. Из клетки золотой, что для тебя свела я из любви и снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Из клетки золотой, что для тебя свела я из любви и снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Из клетки золотой, что для тебя свела я из любви и снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Из клетки золотой, что для тебя свела я из любви и снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Şindi diil çoktan geldim Kazandan, Tatarstandan. Da o kadar çok emoţiya bendä kaldı bu festivaldan. Ani dooru olmayacek sizinnän paylaşmaa. Kadıncaylan gittiniz? Bän gittim bu festivalä bölä bir türküylän, angısının adı "Gagauz kadıncası". O türküyü dä Gagauziyada bilersiniz. Biz onu çalêrız birliktä Vitaliklän, Vitalik Vasiliogluylän. Bu festivalä deyni açan teklif oldu Gagauziyadan, upravleniyadan, biz birliktä geldik ölä bir çıkışa, ani lääzım bu türkü ötsün orada yabancılıkta. Neçinki gagauz kadıncasınnan biz var nicä gösterelim bizim tradiţiyalarımızı, kulturanın bölä bir bişeysini gösterelim. İsteerim söleyim, ani bu festival braktı gözäl bir iz benim canımda. Çok üüsek uurdaydı. O kadar gözäl organizaţiyası olmuştu onun. Belli, ani insannar çalışmışlar, savaşmışlar. Hepsi üüsek uurda geçti hem dä oldu. Onuştan bän çok sevindim, ani bu festivaldä bän pay aldım Gagauziyadan. Ne benim kuvedimdä vardı, bän savaştım, gösterdim. Lüdmila, siz Siirttä diil bu olaylardan olsun, ani siz, yaşarkan aşırıda, Gagauziyayı temsil edersiniz burada, kultura bakanının baalantıyı tutarak. Dooru. Hemen Moskvadan gittiniz, neredä annaşmak oldu. Bu seftä diil. Te bu, ani sizi dä burada bulunarak bizim kultura bakanımız bir tarafta brakmêêr, ama sizi orada da bulêr. Buraya da getirer, ne zaman lääzım, başka erdä delegirovat eder, ölä mi, yollandırêr. Üreenizdä acaba nelär duyêrsınız, açan bir telefon mu açêrlar, bir SMS mi yazêrlar? Gidärsiniz mi bu festivalä, gidärsiniz mi bu yarışmaya? Bunu laflan yok nicä annatmaa, ne kadar bän çok buna sevinerim, ani Gagauziyada beni unutmêêrlar. Neçinki bän dä Gagauziyayı unutmêêrım. Onuştan bölä bir telefon açtıynan, bana bölä bir teklif olduynan, bän çok düşünmeerim. Elbetki söleerim, bän giderim, ötesini sora düşüneriz. Ne lääzım, nesoy lääzım, bu organizaţion momentlerini sora düşünerim. Ama teklif oldun, elbetki, bän bölä işleri, bän bunnarlan yaşêêrım. Onnar, candan gelän işleri laflan annatmaa çok zor. Onuştan ötää dooru da bölä tekliflär olarsa da, elbetki, Lüda Tukan hazır herzaman Gagauziyayı temsil etmää başka da festivallerdä, konkurslarda da beki, nesoy olacek ölä. Neredä lääzım Gagauziyanın bölä kaldırmaa bayraanı, bän hazırım. Bän herzaman bu işä deyni çok açıkım. Hem dä, elbetki, bän buna sevinerim. O kadar çok sevinerim, ani laflan annatmaa yok nicä, onuştan çok saa ol, ani unutmêêrlar beni Gagauziyada, hepsinä saa ol, ötää dooru da herzaman benim kapularım açık, canım da açık, sade yaşasın türkülär hem dä yaşasın Gagauziya. Halizdän mi yabancılıkta bu sevgi kendi duuma erinä, orada taa üstün kalkêr, taa üüsek uurda mı duyulêr canında? Bunun asıllıı var mı? Elbetki var. O bendä kalêr bölä ilk uurda. Bän onu savaşêrım saklamaa, ama o saklanmêêr. Rus dilindä deerlär: когда мы теряем, только тогда понимаем. Te şindi benim dä ölä işim. Açan Gagauziyadan gittim, ozaman o sevgi, o sancı deyecez bölä da, o taa da çok başlêêr duyulmaa. O kalêr bendä ilk uurda. Bän herzaman özleerim evimi. Ama sevgi ana topraana genä dä onu var nicä bölä biraz saklamaa başka sevgiylän. Sevgi eşinä, sevgin başka bir bişeyä, sevgi yaratmaya. Onuştan bän savaşêrım bulmaa bölä bir ortayı da yaradêrım bölä türkülär, angılar diil sade patriotika, ama sevgi içindä. Büün bän sizinnän genä olsa, bölä var bir kolaylık, isteerim sizinnän danışmaa, danıştırmaa sizä, paylaşmaa sizinnän bölä bir türküylän, angısı sevgi için, ama türk dilindä. Türk dilindä onun adı Yar. Göreriz, ani kendi adı söleer, ani bu sevgi için. Onuştan büün büük sevgiylän, büük bölä bir havezlän isteerim danıştırayım sizi bölä bir türküylän, angısını hem lafları, hem muzıkayı yazdı Güneş Abbasova. Yazdım kaderime, seninle bir ömrüm olsun. Yar, yar. Nereden nereye kapıldım hislerime, düşünmezdim hiç senden önce. Bu gönül katlanmaz, artık dayanılmaz, bu hikaye yazılmış bir kere. Nereden nereye inandım sözlerine, yaşamadım hiç senden önce. Bu kalp sonsuza kadar hep senin için atar. Gel de kurtar beni bu yerlerden. Yar. Yandım ateşlerde, senin için yana yana bu kalbimi teslim ettim yar. Yazdım kaderime, seninle bir Büünkü gündä az kaldı o insannar, angıları isteerlär yaşatmaa gagauz dilini. Angıları büünkü gündä kendi uşaklarınnan bulunarak yabancılıkta lafederlär gagauz dilindä. Ölä insannar pek az kaldılar. Onuştan bän dä kendimi genä dä sayêrım, ani bän patriot olarak, bana deyni bu işlär çok sevindirer beni. Saa olasınız, Lüdmila. Buydu Halk Sedefleri programası. Siz gerçektän gagauz halkın bir sedefçii. Sedef, angısı büünkü gündä şılêêr diil sade Gagauziyanın üstündä, Moldovanın, ama büün Rusiyada hem dä aşırı devletlerdä. Lüdmila Tukan bizim programanın baş musaafiriydi. Şindi herkezin var kolaylıı bütündän üürenmää hem dä annamaa, neredä Lüdmila yaşêêr, nelär yaradêr, ne soy repertuarlan işleer, hem dä neçin o kadar sıkça savaşêr dönmää kendi duuma vatanına. Bän sizä deerim, kalın saalıcaklan, kalın bizimnän GRT kanalında.